sest seda nähtamatut, silmale nähtamatut maailma on tegelikult ju veel hulgaliselt rohkem puhtalt, kui me vaatame seda valgus- ja värvispektrit, mida meie silm eristab, on sisuliselt 1% kogu sellest spektrist, mis tegelikult olemas on. Rääkimata helide sagedused, mida meie kõrv kinni püüab ja kui palju neid tegelikult on. Et see kogu see time waveri süsteem, seda enam mind tohutult paelub ja kõik need aastad nagu iga päevaga aina rohkem ja rohkem on see, et me saame analüüsida ja näha seda, mida igas inimeses on seda unikaalset ja mis moodi me saame näha sinna nähtamatu kardinat, ütleme nähtamatu poole peale, et see kardina meil tihti peale ees teadvuse ja alateadvuse vahel. Et siis selle masina või selle seadme abil me näeme seda maailma, siis mis on see kardina taga, see nii-öelda, ma ütlen, ta on natuke müstiline, natuke mõistetamatu, aga ta on tunnetuslik ja ta on selline intuitiivne. Aloha, imelised seiklejad, teise pool ekraani või teise pool mikrofoni või kõlarit. Minu nimi Krista Rolaksmi-Titt on tulemas eetrisse jällegi imelises San Diegost, Kaliforniast. Ja sa oled kuulemas Aarete seikluse podcasti, kus me usume, et meis kõigis on olemas aarete laegas ja kui me selle avame, saame hakata manifesteerima oma sisemisi muinasjutte siia reaalsusesse iseenda tingimustel iseenda muinasjuttudeks. Ja täna on jällegi väga eriline päev, sest meil on külaliseks imeline Liis Kuurme. Tere tulemast! Tere! Ja Liis, sina oled väga mitmekülgne naine ja enne kui me hüppame siis pea ees sinu maailma sukelduma, siis ma teeks väikese tutvustuse meie siis saate vaatajatele ja kuulajatele. Liis Kuurme on siis Eestis ainus litsenseeritud infovälja ja sagedusterapeut, kes kasutab oma praktikas time waveri metoodikat. Ja sa oled sellele tehnoloogiale siis tegelikult nüüd pühendunud väga palju aastaid juba 2015. aastast ja oled Time Waveri akadeemias läbi teinud väga mitmeid lisakursuseid. Et mainides siis siin Time Waver medsüsteemi baaskursus ja frequency kursus, samamoodi siis süsteemi põhjalik koolitus seoses taustsüsteemiga füüsilisel, vaimsel ja füsioloogilisel tasandil, Time Waveri medkursus ja intensiivkursus, laiendatud teraapiastrateegiad ja mõtteviis kasutades siis Time Waver süsteemi, edasi jõudnute süvakursus Time Waveri kasutajatele ja samamoodi siis business e-ettevõtte analüüsimisele suunatud kursus. Ja oled läbi teinud ka siis taseme 3+ intensiivkursuse ja lisaks arvukad webinarid seal hulgas siis meistriklass doktor Meisneri juhendamisel. Ja lisaks kõigele sellele Time Waveri materjalidele oled sa siis teinud läbi ka palju teisi kursuseid, mainides siis mõningaid siin kiirkursuse siis EFT ehk Emotional Freedom Technique, põhjaliku anatoomia füsioloogia kursuse spetsialisti kursuse teta tervendamisega tegelenud reikiga ja alates siis 2019 aasta sügisest oled siis Hawaii omandamas ka kõrgharidust Quantum University siis integratiiv meditsiini erialal. Ja lisaks siis sinu firma Logistik OÜ on siis ainu esindusõiguse Time Waver kaubamärgil Eestis, Lätis, Leedus, Soomes. Ja kui minna siis veel natukene tagasi, ütled ka, et oled juba lapsepõlves saati tajunud maailma teisiti annud siis sulle eelduse võime näha pinna alla ja tajud empaatiliselt inimeste seisundit energiatasandil eriti. Ja sul on taustana ka veel siis vöö all nii-öelda Tallinna pedagoogiline instituut, kus sa töötasid noorsotöö erialal, mis andis siis suure mõistmise, kui palju lapse ja nooruspõlve kogemused meie edasist elu mõjutavad. Ja sul on ka siis pikk kogemus erasektoris, iga organisatsiooni fundament on inimsuhted ja nende dünaamika, samamoodi sisekliima olulisus, kuidas siis stressi, depressiooni tekkimisel leida need võimalused ja lahendused. Nii et tere tulemast!
Suur tänu, see oli tõesti väga pikk ettevalmistus ja sissejuhatus. Aitäh sulle. Nii ma mõtlesin, et huvitav, et kui Liis oli 5-aastane ja keegi oleks talle öelnud, et kunagi saab temast Eesti ainus litsenseeritud info välja ja sagedusterapeut, mis Liis selle peale oleks kostnud? Ma arvan, et 5-aastaselt ma oleksin lihtsalt paikinud ja mõelnud, et see, et noh, ei saa aru, et mis asi see on. Just. Ja. Aga kuidas sinuga on, et kui sa väike tüdruk olid, kas sul oli mingi unistus, et saada kosmonautiks või rätsepaks või ma ei tea, kellekski eriliseks? See on nii huvitav küsimus, sest et tihti peale inimestelt küsitakse just ju seda, et kelleks sa lapsena tahtsid saada, siis mul ei olnud kunagi seda mõtet või seda teadmist, et kelleks ma tahan saada. Sest see maailm tundus kuidagi niivõrd suur ja niivõrd hoomamatu, et ma arvan, et ma kuidagi ei osanud panna ennast kuhugi nii-öelda nagu kasti või kuhugi nagu formuleerida ennast või identifitseerida ennast millegi või kellegi näiks. Et mul oli perekond, kus ma kasvasin, olid muusikud. Nii et eks ma natukene aimasin, et küllab mind sinna muusika niimoodi või kuhugi kultuuri niimoodi sinna valdkonda visatakse. Noh, nii ta läks ka alguses. Aga ega ma rohkemat enam nagu ei osanud niimoodi ette kujutada endale. Et tegelikult väga paljuski see, kuidas sa jõudsid ka Timewaveri teemadeni, on, ma tunnetan ise kõrvalt vaadates ja jälgides, et sa oled hästi jälginud oma intuitsiooni ja südame häält sellest hetkest, kui sa sellega tegelema hakkasid, et kas see on õige tunnetus? Eks ta loomulikult on ja ma arvan, et see tegelikult on ka juba lapsepõlvest pärit. Et küllab ilmselt see sama muusika, noh, kuna ta on, see muusika on lihtsalt nagu sisuliselt A ja O minu elus olnud, et see tegelikult muusika kuulamine ja ka muusika tegemine on puhtalt intuitiivne. Et sa mitte ei mängi noote või sa ei laula noote, vaid sa tegelikult mängid muusikat ja laulad muusikat, ehk et see on tunnetuslik, et seda ei saa teha mehaaniliselt lihtsalt, see tuleb seest. Ja ma arvan, et tegelikult terve läbi oma elu, ükskõik mis valdkonnas ma olen tegelenud või toimetanud või kuidas ma olen oma elu elanud, on hästi palju just nimelt läbi intuitsiooni ja sellise sisemise tunnetuse. Et ma ei taha öelda, et ma nüüd olengi ainult nii-öelda selle sees, aga noh, eks see mõistuse hääl on täpselt sama oluline, aga ma pigem jah, olen väga palju läinud seda tunnetuse teed ja see minu mõelest on see palju põnevam. Just. Ja nüüd, kui rääkidagi sellest imelisest Timewaveri süsteemist, siis kui võib-olla ka otseselt siin paraleeli tõmmata, siis muusika on ju ka sagedusteraapia. Ja nüüd sa tegeled tegelikult sagedusteraapiaga, lihtsalt instrument on teine. Täpselt nii ongi, just. Ja. Et see on huvitav vaata ja see ongi see, et kui tegelikult hakatakse muusikainstrumenti õppima juba lapsepõlvest peale ja professionaalsed muusikud harjutavad oma pilli kuni elu lõpuni tegelikult ja nad ei saa just kui nagu selgeks, et siis see Timewaveri süsteem, millega ma täna tegelen, on täpselt samamoodi, et see kursuste jada, mida sa siin ette lugesid alguses, on ainult üks pisikene osa kõigest sellest, mis ma tegelikult olen õppinud sellega ja ma õpin edasi, see ei ole nagu sellega päädinud, nii et see on jätku protsess. Ja nüüd, kui inimene ei ole kunagi kuulnud sellest Timewaveri süsteemist või masinatest, et kuidas see sellise maa keeli puuste punaseks hästi lihtsalt selle selgeks teed, mis asi see on, mis kujutab endast, kuidas see inimesi saab aidata? Eks puuste punaseks ja maa keeli on hästi keeruline seda nii-öelda panna, sest puhtalt kuna tegemist on kvantfüüsikaga ja no kvantfüüsika ja maa keeli niimoodi mõistuse tasandile panna, seda ei ole lihtsalt võimalik. Et ma arvan, et kvantfüüsikud on seda püüdnud juba vist sajandeid teha, eks? Aga kuidas sina kvantfüüsikat defineeriks, et enne kui läheme selle vastuse juurde? No, kvantfüüsika iseenesest kui teadus kui selline on ju olnud terve, ma arvan, no, nii kaua kui on universum olnud sellisel kujul. Ja kvantfüüsika minu enda jaoks, mitte ütleme definitsioon, aga kvantfüüsika minu enda jaoks on lihtsalt selline natukene nagu nii-öelda müstiline, aga samal ajal väga loogiline selline teadusharu, kus seatakse küsimärgi alla kogu aeg midagi.
ja tegelikult leitakse seoseid ja avastatakse uusi seoseid no, iga päev aina rohkem. Et kui kvantfüüsikas ei saa kasutada kas või ütleme uurimise protsessi käigus samasuguseid selliseid võtteid nagu teaduspõhiselt, et tehakse nii-öelda mingid korduvkatseid, eks ole, ja siis öeldakse, et jah, et tendents on täpselt selline, et nüüd saab tõestada, et see asi toimib nii ja naa, siis kvantfüüsikas on ju võimatu teha korduvkatseid. Et tegelikult, kui me võtame seda sama maailmas elus olemist ja võtame kas või inimest, siis kõik inimesed on ju erinevad, kõik on erakordselt noh, nii-öelda unikaalsed, et see kvantfüüsika selles mõttes on hästi vahva, et kvantfüüsika abil me saame näha, kui nii-öelda unikaalsed me oleme ja kui kordumatud me oleme. Et kas võiks ka nii öelda, et ta aitab mõtestada ja aru saada nähtamatu maailma toimemehanismidest? No jaa, see nüüd ei ole väga puusti puraseks, aga põhimõtteliselt kogu selle tehnoloogia mõte ongi just nimelt see, et vaata see sama silmale nähtamatu maailm, et kui me arvame, et noh, see on midagi sellist ähmast ja natukene nagu pseudo ja uhuu, siis tegelikult noh, mõelge uuesti, sest seda nähtamatud, silmale nähtamatud maailma on tegelikult ju veel hulgaliselt rohkem puhtalt, kui me vaatame seda valgus- ja värvispektrit, mida meie silm eristab, on sisuliselt 1% kogu sellest spektrist, mis tegelikult olemas on. Rääkimata helide sagedused, mida meie kõrv kinni püüab ja kui palju neid tegelikult on. Et see kogu see timewaveri süsteem, seda enam mind tohutult paelub ja kõik need aastad nagu iga päevaga aina rohkem ja rohkem on see, et me saame analüüsida ja näha seda, mida igas inimeses on seda unikaalset ja mis moodi me saame näha sinna nähtamatu noh, kardinat, ütleme nähtamatu poole peale, et see kardina meil tihti peale ees teadvuse ja alateaduse vahel, et siis selle masina või selle seadme abil me näeme seda maailma, siis mis on seal kardina taga, see nii-öelda, noh, ma ütlen, et ta on natuke müstiline, natuke mõistetamatu, aga ta on tunnetuslik ja ta on selline intuitiivne. Ja et mis, kuna ma olen ise ka sinu juures käinud mitmel seansil ja isegi oma abikaasa tein sinna, et mis oli väga lahe ja mis noh, on ma usun siuke tavaline kogemus, et ma räägin samu asju oma abikaasale, aga ta noh, nagu kuidagi see läheb nagu kõrvust mööda. Siis tuleb Liis selle masinaga ja mees kohe kuulab, kõrvad kikkis, aga Liis ütles seda, seda. Ja selles mõttes see on nagu lahe, et ta nagu kinnitab, et kui masin ütleb, et siis see on õige asi. Ja ma ise kogesin sarnast teemat, kui ma alustasin inglikaartidega toimetamist. Et kui ma lihtsalt ütlesin, et näed, et ingel ütleb seda, et siis ei toimi nii hästi, kui ma panin ta selle inglikaardi lauale füüsiline asi, füüsiline pilt, et okei, nüüd ma usun sind. Ja kui ta siis sai ise võibolla ka seal kogemuse, mis iganes. Aga nüüd... Hästi lühidalt, sul on seal laua peal kaks masinat, et kui inimene tuleb sinu juurde kaks masinat, et kas sa hästi lühidalt seletaksid ära, mida need masinad teevad ja kuidas üldisemas plaanis sa saad inimesi aidata? No selles mõttes need kaks masinat on küll erinevad, aga mina kasutan neid jah tihti peale koos, ehk et tervikut nii-öelda luua. Siis kui inimene tuleb minu vastuvõtule, siis tegelikult ma kasutangi kahte erinevat masinat tihti peale. Ja üks nendest on siis frequency masin, mida siis kutsutaksegi sagedusteks, ehk siis nii-öelda sageduse seade. Ja ma alustan korraks lihtsalt tutvustan, et mis asi see on siis, et mis need sagedused on ja miks seda seadet kasutatakse, on siis see, et kui me räägime inimese füüsilisest kehast, et see, et me koosneme rakkudest, siis kui meie füüsilisel kehal ei oleks energiat, elektrivoolu nii öelda pidevat magnet välja, siis me tegelikult ei oleks elusolendid, vaid me oleksime nii-öelda noh, tükliha, eks ole, põhimõtteliselt. Ja iga rakk tegelikult toimib erinevatel sagedustel ja need on siis nüüd erinevate teadlaste poolt fikseeritud ja uuritud, et millistel sagedustel see rakk töötab oma 100%-lises potentsiaalis. Ja juhul, kui nüüd inimene tuleb vastuvõttele ja tundub, et tema füüsiline keha või siis ka ütleme närvisüsteemi ja psüühikaga seotud kõiksugused erinevad asjad on just kui tasakaalust väljas, nad ei tööta päris hästi, et siis selle sageduse seadmega
me sisuliselt anname neid nii-öelda inimesele õigeid sagedusi siis nendele rakkudele tagasi, mis on kaotanud oma potentsiaali. Ja seda sageduse teraapiat kui sellist kasutatakse tegelikult maailmas tohutu palju. Et tegelikult on ta ka nii-öelda siis see sama täiend teraapia sellisele teaduspõhisele meditsiinile, et kui on tegemist tippsportlastega või siis igasuguste muude traumadega, siis arstid täna kasutavad seda sageduse seadet ka kui täiendava variandina. Aga noh, mina teen seda siin Eestis sellisel kujul siis ainsana. Ja teine masin on siis see nii-öelda see põhiseade, ehk siis infovälja analüüsija, mis tähendab siis seda, et see sama informatsioon ja infoväli, mis meid kõiki ümbritseb ja mis täpselt siis samamoodi kõigil on unikaalne, mida kõik kvantfüüsikud on kõige rohkem uurinud, siis sellega meil on siis võimalik analüüsida inimese neid psühhosomaatilisi protsesse. Ehk et kõike seda, mis toimub tema infoväljas, tema alateadvuses, mis on olnud need algpõhjused ühele või teisele protsessile või sümptomile või haigusele või noh, tegelikult vahet ei ole. Et me saame lihtsalt jälgida seda nii-öelda seda infovälja seisundit ja kuhu poole see inimene siis on liikumas oma sellisest kas teadlikkuses või siis nii-öelda intuitiivses protsessis. Nii et selles mõttes nad on natukene nagu kaks erinevat asja. Üks on hästi palju selline infovälja kõike seda tajuv ja analüüsiv ja teine on siis rohkem selline füüsilise keharaku tasandil tasakaalustav ja toetav. Et see tõttu ma kasutan neid koos. Me tegelikult ju vaatleme inimest tervikuna ikkagi. Ja mulle väga meeldib see holistiline lähenemine ja ta tõesti toetab ka uue energiate toimetamist, et mul oli endal mitmeid kogemusi, mis mulle just meeldis Time Waveri puhul oli, et ma läksin füüsiliselt kohale ja see said mind sinna süsteemi masinasse sisse ja edaspidi, kui ma olin ise opis Hawaii, mul oli vaja abi, ma võtsin suga ühendust ja see panid nii-öelda siis need sagedused või teemad toimetama ja see saab ka nii-öelda siis kaudselt toetada, et ei pea füüsiliselt kogu aeg siis kohal käima. Ja tänases päevas, eriti ka siin koronaviiruste ja sotsiaalse distanseerumise asjadega seoses, on see ka ju väga praktiline lahendus. Loomulikult, sest kui me räägime infoväljast, see on ju nii-öelda ühisväli, et me oleme kõik seal ühtepidi, kõik oleme seotud, me oleme üksteist nii-öelda mõjutavad nii-öelda sellised olendid, aga teistpidi igal ühel on ikkagi oma enda see unikaalne infoväli ka, nii et seda ägedam just nimelt see süsteem on, mida ma kasutan, et ajal ja ruumil ei ole ju mõõdet siin. Just. Tegeleme selliste dimensioonidega, mis ongi natuke mõistusele natuke keeruline selgitada. Ja nüüd Time Waverit on Eesti meedias isegi nimetatud siin huuteaduse imemasinaks ja sina tõid siis ka siin ühes artiklis välja, et tegelikult seda kasutatakse praegu 45 riigis, mõlemaid masinaid on üle 2000 eksemplari müüdud ja seda kasutavad sageli ka kõrgharidusega doktorid, arstid, homopaadid, loodusraviga tegelejad, holistilise taustaga terapeudid, mentorid, koolitajad, nõeraviarstid, isegi massöörid. Ja nüüd natuke aega tagasi, siin 2017 oli vist, kui oli see suur kellakülge paremine Time Waveri teemade asjadega, siis mis sa selle kohta ütled, et meedia tavaliselt tulebki selliste teemadega võib-olla siis sellise nurgalt toob nii-öelda siis oma aspekti sellest välja. Mul on endal sellega sarnaseid kogemusi olnud, et kui ma hakkasin tegema aura transformatsiooni, ma tegin Eesti Expressiga artikli, lubadus oli, et ma saan veel viimasel hetkel pealkirja üle vaadata, seda ei hoitud. Pealkirjaks läks 2 tunniga uus aura, noh, mis ei ole tegelikult õige. See, ma ei öelnud ka seda sellisel kujul. Ja siis läks tohutu kellakülge ja no selline attack tuli sellest. Et täiesti mitte vajalik ja siis ma pidin loomulikult nagu sina selgitama, et mis asjaga tegelikult tegu on ja mis see teeb ja kuidas see mõjub. Aga samamoodi, mind on samamoodi kutsutud uhu tegelaseks. Et, kuidas sa sellest läbi said? Mis sa selle kohta veel võib-olla ütelda tahad? Ja miks ka võib-olla sellised teemad üldse on? Et miks meedias üksed asju ikkagi võtab ammaste vahele? Mis sa arvad?
Vaata, no see on selles mõttes hästi pikk teema muidugi, et tegelikult selliseid meedia nii-öelda katseid inimeste, ma ei tea, kas mainet kahjustada või lihtsalt tuua nagu midagi pinnale, et see on nendel tendentsiks saanud juba mitu aastat, et kui me, ja ma oskan täna rääkida ja nagu arutada ainult Eesti meedia pinnale, et ma paraku ei tea seda, mis toimub nagu väga pool väljaspool, puhtalt selle pärast, et Eesti meedia on see, kus ma kõige rohkem, või noh, see Eesti pind on see, kus ma kõige rohkem olen. Tol hetkel, kui see kõik juhtus, siis noh, ise enesest aasta oli jah 2017 ja ma ei olnud ise isiklikult veel noh, niivõrd sellises noh, oma keskmes võib-olla ja mul ei olnud ka võib-olla veel nii palju kogemusi ja teadmisi, aga ma sain väga selgelt aru, et tegemist oligi nii-öelda pealkirjandusega, nii nagu teda tol ajal nimetati, et tõenäoliselt lihtsalt, kuna seda minu teemat ja seda timewaveri teemat oli jälgitud juba paar aastat, siis lõpuks leiti siis mingisugune väike aspekt, kust kinni haarata ja tõstatada see teema üles tervikuna, et kas jälle on tegemist mingisuguse, noh, nagu oligi uhuteadusega ja imemasinaga. Noh, tegelikult, mida ma tol hetkel kogesin ja mida ma täna näen siia maani, sest ega siis sarnaseid keisse ja juhtumeid on siin ju edasi ka juhtunud, eks ole. Ja ma arvan, et küllab seda juhtub edasi ka. On see, et Eesti meedia püüab ja ma arvan, noh, mujal maailmas ka püütakse tegelikult nagu vastanduda. Püütakse tuua välja midagi sellist eriskummalist, mis ei ole just nimelt tavamõistusele, tava inimese igapäeva elus nii-öelda sellisele puhtmateriaalsele ja sellisele, noh, ütleme sellisele, ma ei saa öelda madala energia, aga kuidagi nagu sellise väga down to earth, ehk et nii-öelda juuri pidi maas olevale energia, see ei ole nagu vastu võetav. Ehk et kui me räägime sellest, et inimesed on ju väga palju olnud, vaata selles infoväljas, kus meditsiin on just kui meie päästja, ja me usume teda pimesi ja me usume seda, et kui me läheme arsti juurde ja ta kirjutab sulle rohu välja ja sa võidki arstile öelda, et palun tehke mind terveks, et see noh, siis tihti niimoodi ongi. Aga eestlased on täna unustanud ära selle, et me kunagi olime ju ikkagi väga tugevalt vaata loodusrahvas. Me pärineme noh, väga palju ja väga sügavuti tegelikult sellest noh, ehedast loodusest ja sellest puhtast, sellest energiast, kus me tegelikult nagu saame kõik võimalikud nii-öelda ravimid selleks, et hoida ennast tervena, mitte ravida ennast, vaid just nimelt hoida ennast tervena. Et me oleme nagu kuidagi eemaldunud sellest ja nüüd püüab see meedia siis kuidagi vastandada seda, et mis mulle endale lihtsalt väga nagu kuidagi noh, südame lähedaseks on saanud on see, et ma olen rääkinud väga paljudele ja räägin ilmselt edaspidi ka seda, et Eesti, mitte ainult Eesti meedia, aga Eesti ühiskond on täna väga suures vastandumises. Kui me võtame selle sama meditsiini valdkonna, siis tänu meediale tõenäoliselt on pandud nagu ühele poole tõenduspõhine meditsiin ja teisele poole alternatiivmeditsiin, ehk tegelikult vastandutakse absoluutselt küsimusi küsimata, uurimata, süvenemata kõik asjad sinna alternatiivi, mis tähendab, et see on tegelikult nagu vastandumine. Et siia juurde võib rääkida, et noh, tegelikult on siia alternatiivravi ja alternatiivmeditsiini valdkonda kuuluvad absoluutselt kõik võimalikud harud, mis mujal maailmas on tihti peale ju aksepteeritud. Näiteks nagu homeopaatia ja Hiina meditsiin, eks ole nõelravi, kõik võimalikud muud sellised noh, valdkonnad, mis tegelikult mujal maailmas just kui täiendavad seda teaduspõhist meditsiini valdkonda. Ja see sama timewaveri nii-öelda hambusse jäämine oligi vast võib-olla sellele nii-öelda, ütleme, meediale võimalus seda vastandumist veelgi süvendada. Et noh, näete, nüüd on jälle veel mingi selline hull siin, eks ole? Ma kirjutasin tookord pressiteate ka ja ma konsulteerisin väga paljude inimestega ja me kirjutasime vastuväite või vastulause sellele artiklile. Ja me võitsime selle pressi nõukogus ja kohtus, et tegelikult see artikkel oli sisuliselt 95% valeväidetel
Ja nad tegelikult lihtsalt nagu ütleme lahmisid, noh, see on see eestikeelne sõna selle kohta. Ehk et nad tegelikult ei süvenenud sellesse teemasse ja nad panid selle just kui nagu lihtsalt kokku selleks, et midagi nagu noh, ära teha, mis jällegi nagu noh, räägib seda, et tegemist on vastandumisega. Et ma näen, et täna siin Eesti meediamaastikul on ikka veel hetkel jätkuvalt see tendents, et püütakse hästi palju nagu tekitada seda vahtu ja seda mulli, mitte millestki, lihtsalt selleks, et midagi nagu kirjutada, aga tihti peale sealt kaob ära see inimlikkus, see empaatia, et mida sa siis nüüd ütleme ühe või teise või kolmanda selle inimesega, kellest kirjutatakse, et mis see ikkagi tema mainele teeb nagu tervikuna. Et ilmselt nagu sina tundsid seda, nii tunnen mina seda ja väga paljud muud inimesed, keda ma tunnen isiklikult ja kelle kohta on selliseid lugusid kirjutatud, et need on paraku nagu sellised lihtsalt see mull, aga noh, siin tuleb mängu teadlikkus, et kui ma tulin sellest välja lihtsalt teadlikkusega, et teate, noh, see on vastandumine, aga ma ei lähe sellega kaasa, sorry, just. Ma ei vastandu. See ongi, pelkid lähevad töösse ja ongi, et kes konksu taha jääb ja kes ei jää. Ja et nii ongi täpselt, me ei vastandu, me pigem nagu toome välja need aspektid, kulge, oo, et noh, teeme koostööd parem, oleme sõbrad, eks, et nad ei oodanud seda. Ja hästi, ma usun, et see ei ole ainult Eestis, aga üle maailma praegu kõik asjad lähevad klikipõhisteks, likeideks, okay. Et kus seda tähelepanu saada ja sageli ongi läbi selle negatiivsuse siis toidetakse. Aga ei mõelda selle peale, et negatiivse klikiga loodud lugu tegelikult pikemas perspektiivis ei ole jätkusuutlik. Et ikkagi inimlikus aspektist me ikkagi tahame seda, mis toidab ja mis on nagu tähenduslik. Et selles mõttes ongi väga lahe, et Eestis on olemas selline uus meediakanal nagu Good News on ja head uudised. Tapsalt. Et siis natukene, mitte siis ma usun, et nende eesmärk ei ole vastanduda, et just lihtsalt pakkuda alternatiivi. Just. Lisaks olemas olemale. Ja see on ka ehe näide sellest, et on miljoneid erinevaid teesid Rooma ja igaüks saab valida endale sobiliku, et kas selleks on siis timewaver või auratransformatsioon või nõelravi. Et me ei saa mõista inimest hukka, kui ta teeb selle enda valiku ja kui ta teeb seda enda valiku põhiselt, siis anna minna. Absolut. Just. Ja nüüd üks teema, mis ma siit tahaks sujuvalt üle minna, on koostöö teema, et sa oled sellega ka väga palju kogemusi saanud nii eelnevalt kui nüüd siis ka Timewaveriga. Ja sellega seoses mul on ka üks väike lisaküsimus, et ma mäletan, kui sa alustasid Timewaveriga, siis oli sul päris mitmeid terapeute, kes samamoodi olid siis esindasid seal Timewaverit, aga nüüd oled sina ainus vist, nagu ma olen aru saanud, järgi jäänud, et sellega juhtus. Mis sellega juhtus? Ja. Ma pean lihtsalt siin kohal toonitama, et vaata see sama Timewaveri süsteem kui selline või noh, ütleme need seadmed, et kuna tegemist on lihtsalt ka minule veel täiesti ülemõistuse suure asjaga, siis paraku ta nõuab hästi suurt süvenemist ja sellist nagu pühendumist. Ehk et siia masina taha istudes ei saa minust lihtsalt masinisti, et ma vajutan nuppudele. Et tegelikult see nõuab hästi tugevat sellist eelhäälestust ja nii-öelda süvenemist ja kui mul klient istub vastas, et siis tegelikult süvenemist tema teemasse ja tajumist tunnetamist. Ja need terapeutid, kes siis tolle ajal alguses kohe olid huvitatud sellest seadmest, siis paraku nemad ei jäänud siia püsima puhtalt sellepärast, et nendel ei olnud võimalik pühenduda sellesse niivõrd palju. Ehk et kui teha seda millegi muu kõrvalt ja see mingi muu asi on oma noh, valdkonnast nagu hoopis midagi muud, et siis see oli tegelikult see põhjus, miks nad pigem nagu ütlesid tead, et kuule, sa siin paned nii-öelda 100%-ga ja sa pühendud ja me näeme, kui kiiresti sa nagu neid asju siin omandad ja teed ja toimetad, et tead, et tee seda nagu edasi, et lihtsalt nendel ei olnud võimalik siia nagu nii palju seda aega ja oma, noh, ütleme sellist hingelist ressurssi panustada vist, et pigem jah, ja see, ma ütleks nagu seda. Ja see on ka siuke spetsialiseerumise teema, et mis ma Eestis näen, kui tegelikult on võibolla natuke siuke probleemne, et
üks asi on see, mis ma näen klientide puhul, väga paljud inimeste puhul on selline meeletu vaimne shoppamine. Ja kui ma vaatan isegi Facebooki näiteks shamanistide grupp on ja ma ütlen nagu oh my god nagu ja erinevaid gruppe, kui palju seal on ja kui paljud inimesed seal meeletult tundide kaupa aega veedavad, et ma ei mõista kedagi hukka, kõigil on oma valikud, aga ma näen ja sina oled kindlasti ka seda näinud, et kui nüüd inimene tuleb sinu juurde ja ta on meeletult shoppanud nende erinevate vaimsete tehnikatega, ma ei tea, teinud seal ajuharskat, käinud konstellatsioonidel, teinud seal 100 erinevat muud asja. Mis sina selle kohta ütled, et kuidas sinu kogemus on ja mida sa soovitad inimestel sellisel puhul teha? Tead, see on nii huvitav tendents tõepoolest, et sa selle ka välja tood, sest noh, ma olen ise seda täpselt samamoodi tajunud ja täpselt samamoodi ma ei mõista üldse mitte kedagi hukka, sest noh, see on ju tohutu põnev, eriti kui sa alustad oma sellist teekonda sellises sisekaemuses ja nagu hakkad tajuma võt just nimelt seda natuke nähtamatud maailma. Kõik on nii põnev, ma tahan ju kõike proovida, ma tahan kõike kogeda ja eks ma alguses võibolla kippusin olema ka natuke selline, aga ma pean tõesti tunnistama, et ka minu vastuvõtule jõuab aina enam ja enam selliseid inimesi, kes tulevad, istuvad siia tooli ja panevad noh, käed niimoodi ja ütlevad, et noh, et mis sul siis pakkuda on. Üldse mitte paha pärast, aga mingi aeg tagasi oli siin üks noormees, kes ütles, et tead, ma olen 20 erinevat teraapiat juba proovinud. Ma tahaks nüüd teada, kas see sinu oma siis aitab mind. Et ma lihtsalt ohkan selle peale. Ma olen tihti peale küsinud, aga mida sa minult ootad? Mis on see, mida sa arvad, et sa siit saad teistmoodi? Et kui sa saad nendelt 20 või 100 või jumal teab, kus kohast erinevast sellisest, kas mingisugusest tehnikast või mingisugusest rännakust, saad väga sarnaseid vastuseid ja see sind ei rahulda, et siis asja ei ole mitte teraapias või terapeudis, või tehnikas, vaid asi on selles, et sa veel ei ole suutnud just kui omandada seda informatsiooni, et sul on nagu mingisugune vastuseis. Et mida ma selliste klientidega tihti peale teen ongi, ma pigem nagu räägin nendele sellest, et ma tegelikult ei räägi sulle tõenäoliselt midagi uut. Ma annan sulle lihtsalt ilma filtrit, et ta otse peegelduse sellest, mis toimub sinu infoväljas. See, mida sa selle infoga pärast edasi teed, see on sinu vastutusel 100%. Et me ei saa tegelikult täna harjutada ja õpetada inimesi just nimelt shoppama niivõrd palju, vaid leidma sealt suurest kaubamajast, kus on nii palju ilusaid asju ja mida kõike võiks ju osta, leida see üks, see tõeline pärl, mis siin tõesti huvitab ja sa oled nõus selle nimel ka tööd tegema ja niimoodi tervenema, ehk et lubama endal terveneda kõigest sellest, millest sul siis nii-öelda on vaja terveneda. Et see shoppamine on ühtepidi põnev, tore, äge, aga teate, noh. Ja et see on tegelikult üks võimalus, kuidas ennast avastada, et samamoodi võibolla ka neid aarete laekaid avastada, et paljud ongi läbi selle avastanud, et vau, et ma olen ka terapeut või mul on see anne ja siis hakanud õppima, mis on nagu väga teretulnud. Aga üks asi, mis ma ise kogen ka on see, et inimene lihtsalt lahmib, et see ongi umbes selline pilt, et ta läheb sööma ja ta sööb seal buffees 100 erinevat toitu ja lihtsalt lahmib juurde, et ta anna üldse oma kehale vaimule meelele võimalust integreerida ja seedida seda kõike siis ükshaaval ära ja see, nagu sa ütled ka infoväli, et see on siis juba totaalne pudru ja kapsad ühe päeva toit ja siis sealt sotti saada, et mul on olnud inimesi, kes tulevad ja mul on vaja kõigepealt mingi 2-3 seansi võibolla, et lihtsalt sotti saada, et kus see inimene nüüd tegelikult on kõikide nende projektsioonide, konstruktsioonide ja teraapiate all, kus ta siis käinud on, et selles mõttes minu ka võibolla üleskutse inimestele on just see, et olge nagu selles mõttes võibolla natukene sellised, nagu sinagi oled maininud, et mitte päris skeptik, aga et lihtsalt nagu mõtelge oma peaga, et enne kui siis päris pea ja sisse hüpata, et võibolla varbaga katsuda, et millega tegu on ja mis inimene seal taga on ja ka jälgida, et mis moodi inimene toimetab, et kuidas tema äri teeb, kuidas ta ennast esitleb, mis tema kohta on kirjutatud, mis tema kohta on avaldatud ja siis sealt teha otsus ja loomulikult, kui on veel keegi tuttav, kes on käinud, siis noh, saad ju isiklikuma kogemuse.
Just, täpselt. Et väga oluline. Nüüd koostöö koha pealt ka üks asi, mis ma olen Eestis proovinud mitmeid kordi erinevaid kanaleid pidi, siis sina, Liis, oled üks väheseid, kellega me oleme tegelikult hästi palju soovitanud oma vahe kliente. Et sina oled soovitanud mulle mitmeid inimesi, kellel on veehirm olnud ja kui mind ennast pole ka Eestis olnud ja ma näen, et mul mingil inimesel oleks just Time Waverist kasu, kuna ma olen ise seda kogenud, siis ma suunan nad ka sinu juurde. Ja see on üsna haruldane, no minul on ta olnud üsna haruldane kogemus Eestis, et mis sa arvad, millest see tuleb, et Eesti kultuuriruumis on raskem üldises mõttes teha koostööd? No selleks peaksime me minema ajalukku. Et kui me mõtleme seda sama tõe ja õiguse, Mäe Andrese ja Oru Pääru sellist võitlust ja pidevat nagu enesetõestust, siis noh, nali naljaks. Aga tegelikult mulle lihtsalt tundub, et see meie ajalugu ja kõik see meie ühiskond nii nagu ta on kasvanud ja nii nagu ta on siin läbi kogenud ka erinevaid nii-öelda riigikordasid ja kõike muud ja eestlane on pidanud väga pika aega ja pika aja jooksul just kui nagu püüdma ellu jääda. Siis ma näen seda hästi palju, et siia maani on inimestes just kui nagu raku tasandil vaata selline hoiak, et ma pean ise ellu jääma ja mind tegelikult nagu nii väga ei huvita see, et kas need seal kuskil, kas need jäävad ellu või mitte. Et see on mingis mõttes meil raku tasandil, raku mälusse jäänud lihtsalt, et ma vaatan, et ma ise ellu jääksin. Aga jällegi veel kord, noh, mina ütlen täpselt samamoodi, et see koostöö tegelikult on pigem palju nii-öelda täiendavam ja veel palju rohkem toitvam, sest et selles on noh, niivõrd palju just nimelt sellist inimlikku hoolivust. Et ma võiksin täpselt samamoodi öelda, et ei, et need on kõik minu kliendid ja need on kõik minu kliendid ja ärge te nüüd mujale vaadake, aga see oleks minu mõelest täiesti vastutustundetu. Ja on ka nende terapeutide või nende tervendajate või kelle iganes, noh, oluline nagu teadmine, et me ei saa vastutada teiste inimeste eest, aga me saame vastutada ainult ise enda eest, aga samal ajal nagu säilitagem kuidagi selline empaatia ja inimlikkus ja kui sa näed, et sina ei saa sellist inimest aidata selle murega, et miks sa jätad ta lihtsalt hätta ja kuhugi just kui nagu õhku hõljuma, et miks sa ei võiks teda saata kuhugi teise inimese juurde, kellel on just nimelt spetsialiteet selles valdkonnas. Et ma ei tea, minu jaoks on kuidagi see nagu elementaarne, noh, päris tõsiselt, et kui mina jään hätta, kui ma näen, et inimesel on probleem, siis ma saadan ta edasi, et olen ka mina siit saadnud inimesi erinevatesse kohtadesse, erinevate spetsialistide juurde, sest ma arvan, et see on minu kohus. Et see oleks vastutustundetu mul jätta informatsioon enda teada ja noh, ma arvan, et lihtsalt see minevik on olnud meil selline, kus me oleme just nimelt pidanud ise ellu jääma, meil pole aega teistega tegeleda, et hakkakem just kui nagu välja tulema sellest, aitab küll. Yeah. Ellujäämis instinkt on üks asi ja teine ongi see usaldamatus, mis on sellest tunnud ja mis on hästi huvitavat, et nüüd kui ma elan Eestis teemal, ma täiesti tajun kultuuri kui nähtamatud projektsiooni, mis on isegi minu peale ma tunnetan mingitel hetkedel, kuigi keegi sellest väga suuresti ei rääkinud, on ju seal KGB hirmud ja mingid sellised hirmud, mis on selles kultuuri kollektiivses teaduses olemas. Yes. Ja just, et mida ma võin öelda ja kuidas ma võin öelda nüüd eriti veel podcastina, et ma võtan ju avalikult sõna, et sellised väikesed asjad tulevad nagu ülesse ja just siin välismaal olles nüüd ka uuesti immigratsiooniprotsessis on ju oma rohelist kaarti uuesti tegemas. Ma tean, et iga hetk võib mingi ametnik minna minu Facebooki lähele vaadata, mis moodi ma siis avaldan oma mõtteid ja arvamusi ka Ameerika suhtes ja ma pean olema selles mõttes teadlik ja kohal. Ja, aga siis tajusin just seda Eesti mõju, et see on nagu hästi tugev. Ja rääkimata sellest, et noh, mis minu jaoks on lihtsalt noh, tohutult oluline on see, et me unustame ära just nimelt selle inimliku poole ja mina tohutult austan teisi inimesi
see lihtsalt tuleb minu olemusest, et minu austus kõikide inimeste vastu, kõikide terapeutide ja kõikide oma ala spetsialistide poole, et ma annan neile võimaluse ka ju, et noh, selles mõttes, et mul on mida anda inimestele ja ma usun, et noh, selline jagamine ja kuidagi nagu selline ühine energia on palju, palju toetavam ja palju nagu edasi viim. Ja seal ongi allpõhjal võib-olla vundamendis natuke sellist puuduse teadvust ka, et kui me oleme selles nii-öelda üles kasvanud, kopeerinud seda oma alateaduses või kuskil kanname neid programme infoväljas või selles cloudis, nagu sa ütled, aina, siis see programm ikkagi jookseb ja loob meie reaalsust, et seni kaua, kuni me siis ei teadvusta, ei taipa, et okei, et kuule see ei teeni mind enam. Et ma mäletan väga hästi, ma olin ise Norras too hetk 2005 aasta, mm-hmm. Ja mul tuli pilt lapsepõlvest, kus ma olin köögi laua ääres ja vanama ütles, et meie oleme, ma võisin olla võib-olla 13 aastane ja vanama ütles, et meie oleme vaestena sündinud ja vaestena sureme. Ja siis 2005 aastal ma klikkas ära, et issand, see on ju vana programm, et see ei teeni mind ära. Ja hakkasin sellega tegelema ja 2 aastat hiljem, no siis oli mul juba oma firma registreeritud ja siis kui ma ühel hetkel vanamale külla läksin, täiesti siis tutt uue autoga ja need asi, siis ta nagu ei suutnud ära imestada, et mis moodi see üldse võimalik on. Ja siis ma ütlesin, et mänguvanema, sa ütlesid mulle selle lause, aga see ei ole tõene, see ei toimi enam minu jaoks ja ma saan aru, kus sina tuled ja kus sinu nii-öelda taust sõda ja kõik need asjad. Ma olen väga tänulik kõige vaeva eest, mis sa oled näinud, aga see muster ei toimi enam. Ja võt see ongi see hetk, et taibata ja siis öelda, et okei, see on ära elanud, delete. Täpselt nii ongi. Ja sul, Liis, on ka plaanis jagada kuulete vaatajatega ühte väikest kingitust. Räägi sellest ka lähemalt. Ma kindlasti kirjutan selle natukene täpsemalt lahti ka siis sellise PDF-ina, mille ma hiljem me avaldame. Aga mõte on siis selles, et nii nagu me juba varasemalt rääkisime, et on võimalik igal ühel individuaalselt alustada ühte sellist enda jaoks olulist teekonda, millegi muutmist, kus ma siis saan olla selleks nii-öelda selleks peegeldajaks, selles kaasas kõndijaks ja selline 12 kuune või siis nii-öelda ühe aastane projekt või abonement, kord kuus kokku saada, teha eelmise kuu kohta nii-öelda kokkuvõtted ja vaadata, mis on järgmise kuu taotlused, millele fookus seada. Et selline aastane projekt, et kui inimestel tekib mingisugune mõte, et mida nad tahavad ühe aasta jooksul saavutada või mida nad tahavad muuta või mis on see, millest neil noh, siiamaani kuidagi on nagu endal jõudu väheks jäänud. Et vajavad just nimelt sellist nagu natuke tuge või toetust või sellist noh, tagant surkimist, et siis selline aastane selline pakett iga kuu korra kokku saada ja teha siis sellel infovälja tasandil teatavad analüüsid ja paika sättida oma fookus, et siis selline kingitus mul on inimestele. See hind saab olema selline teistsugune, et kui muidu on ühe kohtumise hind minul tavaliselt 60 eurot, et siis kui inimene soovib tulla sellisele aastasele projektile kaasa, et siis sellise, kui maksta nagu nii-öelda terve aasta korraga ette ära, et siis see saab olema soodushinnaga, et mitte 12 korda 60, aga kindlasti midagi muud. Aga ma arvan, et selle me siis avaldame juba seal selles täpsemas kirjelduses. Ja just, et ma panen siia alla lingi. Nüüd selline küsimus ka, et kui on keegi inimene, ma tean, võib ju juhtuda, et keegi, kes tegelikult ei ela Tallinnas, aga ta saab tulla sinna näiteks esmasele seansile, nii et sa saad ta just süsteemi panna. Mm-hmm. Järgmised seansid ta sooviks teha online teel, et selline süsteem oleks ka võimalik. Absoluutselt, kohe kindlasti. Ja kui rääkida Eesti kontekstis, siis ma tegelikult käin tegemas tööd ka Pärnus, Tartus ja Saaremaal. Et mitte küll väga tihti, aga siiski kord kuus püüan igale poole jõuda, nii et see üks kord esmane kohtumine, siis see oleks võib-olla silmast silma, aga edaspidi on alati võimalik teha ka neti teel. Ja nagu sa ise, eks ole, ei ole üldse Eestiski, siis me saame niimoodi teha neid kohtumisi ka veebipõhiselt.
Just. Et suur, et täh sulle armas Liis. Kus inimesed sinu kohta rohkem infot saavad? Mul on oma koduleht liiskuurme.ee ja kui keegi soovib rohkem selle minu kasutatava süsteemi kohta lugeda, siis see on timewaver.ee. Ja loomulikult on mul Facebooki leht, kust saab siis selliseid väikeseid lühikesi postitusi ja videosid ka vaadata. YouTubes on mul ka oma kanal, kuhu ma siis postitan videoblogisid aegajalt. Nii et mind leiab minu nime järgi, ma arvan, et päris mitmest kohast, aga liiskuurme.ee vast on see kõige meeldejäävam ja lihtsam kanal. Jah, ja me paneme need põhilingid ka siia alla märkmetesse, et siis inimesed saavad klikkida ja tutvuda sinuga lähemalt. Nii et suur aitäh sulle armas Liis jagamast oma aardeid meie ja maailmaga ja olemas kohal siin imelisel siis päeval. Ja tänud kõigile kuulajatele vaatajatele, et võtsid selle hetke aega endasse siis ka väikene pilguheit teha läbi meie vestluse. Ja soovime siis kõigile ilusat toimetamist, nagu ikka, laigi, kommenteeri ja jaga seda imelist head kraami, mida me siin praegu siis kokku keetsime. Nii et suur aitäh sulle ja kõike aitäh. Paremat. Aitäh! Tänase saatekülalisega jätkus juttu kauemaks, nii et vaata kindlasti järgmist episoodi, mis üles tuleb ja naudi täie rauaga. Ja nagu ikka, alati pane like ja kommentaarid, jaga oma siis erinevatel platvormidel ja kui sul on soovitusi või soove kaasa elada või loomisel kaasa aidata, siis anna kindlasti teada. Kõike paremat, palju alohat ja kohtumiseni juba järgmisel korral. Mahalo!